Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kagak kagak kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Pokoknya ayah tidur di luar. Tapi mah, Nggak pakai tapi-tapian. Mama bilang jangan main slot, masih aja main slot. Tapi kan itu gratisan mingguan mah. Sama aja. Mama benci ayah. Yailah, ngapa jadi begini sih ya? Saya kan cuma nyari gratisan doang. Kali aja gratisan jadi Maxwin kayak kemarin. Tidur di mana ini saya ya? Ke pos aja dah. Ma, Mama, ayah kemana ya, Ma? Ayah lagi lembur di kantor, sayang. Ih, ayah kok lembur mulu, Ma? Adek kan kangen main sama ayah, Ma. Ya Allah, indah benar ya punya keluarga bahagia begitu. Anak gua di mana ya sekarang? Udah gede apa belum ya? Udah ganteng apa belum kayak gua ya? Yah, galau dah gua. Nasib, nasib. Ini yang dinamakan nasi sudah menjadi muntah. Udah kagak bisa ditelan lagi. Lah, lu lagi ngoceh aja, Mang. Lah, lu nangis tuh, Mang. Kagak, Meng. Gua habis kelilipan laler ijo ini. Ngaco aja lu, Mang. Masa kelilipan bisa duanya keluar air mata, Mang? Mata lu. Iya, yang mata kiri kelilipan laler ijo, yang kanan kelilipan roket Israel. Udah ah, kepo bener lagian lu. Yailah, sekali-kali cerita, Mang, biar beban hidup lu ringan dikit. Terus ceritain juga dah tentang mengapa lu bisa jadi duda, Mang. Ya udah gue ceritain buat pengalaman hidup lu, biar kagak ketularan jadi dukun lu, alias duda kunyuk. Ini baru saya demen nih, senior mengayomi junior, biar kagak salah arah dan tujuan. Jadi begini ceritanya, Meng. Wah, gajian udah cair nih. OTW pulang. Dan, tolong Dan. Wah, iya itu. Woi, Lai. Sinilah dulu. Norak banget lu, woi gini udah mau balik aja. Gue udah lelah banget, Den. Lan, gue udah kangen sama anak bini gue ini. Yailah, kayak lu doang yang punya bini ya. Gue juga, Lai, punya bini, tapi kagak kayak lu lebay banget. Iya lu, Lai. Udah sini dulu. Nih, kita ngacak Hongkong iseng-iseng. Udah besok aja dah, gue baru nongkrong. Soalnya besok gue baru libur. Norak dulu caranya. Masih takut aja sama bini. Iya, lemah lu, Lai. Udah yuk kita ngegape di tanah merah aja, Den. Ayo dah, kagak asik di sini. Ada pecundang. Ayo Lan. Lah, Mang Milan tumben itu nyambung, Mang. Iya, dulu dia belum budek kayak sekarang, Meng. Sampai mana tuh tadi gue cerita? Mau gue lanjutin kagak nih? Lah, lanjut lah, Mang. Resep ini kayaknya jalan hidup lo, Mang. Jadi begini, besoknya pas gue libur, Meng. Mana ini? Sepi banget bocah. Kagak ada yang keluar apa malam minggu? Di tanah merah kali ya? Lagi pada bersila. Gue ke tanah merah dah. Gue ngombe dulu ini ya sekali. Duit gue udah habis banget ini, geng. Wah, kalau habis mah udah, Dan. Masa ngombe sampai 2 kali? Lah rugi bandar. Lan, pinjam gocap lu sini. Lah, duit gue tinggal 40.000 ini. Ntar nih, kalau gue menang, gue bagi goceng. Udah buka kartu lu. Tuh, 76. 98. Iya, gue lagi ya yang kena. Basir kena mulu lu. Main curang lu ya. Mata lu main curang. Di kamus gua kagak ada kata curang, Den. Yah, kagak ada harapan lagi berarti ini kita, Lan. Buset, di sini lu pada pantas pos sepi. Wah, ilah, ini di harapan gua atu-atunya nyampe juga. Ngapa, Den? Gua habis dibantai, Lai. Gua mau balas dendam ini, Lai. Gua udah lu caranya. Masa dibantai kagak bonyok muka lu, malah pala lu yang bengkak kakak. Suwe bener dah pipi bisul. Maksud gua, ini gua habis kalah gaple. Gua mau balesin. Lu ada modal apa itu? Gua pakai dulu. Besok gua gajian, gua ganti. Bener ya, awas lu Goro. Main berapaan emang lu? Main 2.000-an, Lai. Yaelah, main 2.000-an udah tumbang aja. Norak banget. 2.000-an juga. Kalau nambah mulu, gak asik abisnya. Milan aja yang bawa modal 300 ribu, abis no. Lu lagian bawa modal gocap, gak asik lah habisnya. Udah gitu minta ngombe lagi dua kali. Eh buset, yang bener lah, Den. Malu-maluin gua aja lu. Udah jangan banyak ngomong lu, Lai. Sini duduk sila, kita tarung harga diri. Tapi tunjukin modal lu dulu. Ntar kayak Goden lagi. Modal gocap minta ngombe mulu. Buset, sembarangan lu. Tuh duit gua. Nih, Den, lu mau pakai berapa? Gope deh gope. Tuh, pakai. Ayo kita bantai dia. Ini gue demen nih. Kayak Stephen Chow sama Andy Lau yang Stephen Chow di hipnotis jadi pendekar api. Kakak kakak. Yelah, ingat aja itu ya, film God of Gambler, kakak kakak. Udah sih, kocok kartunya. Oke. Buka kartu lu. Udah pasti gue yang menang ini. Buset dah, jangan senang dulu lu. Tuh, Q7. Buset dah. Perasaan kagak ada yang cakep kartu gua. Lai, minjem duit lagi, Lai. Minjem mata lu, udah kagak megang duit lagi gua. Ngombe dah gua ngombe ya. Kagak-kagak. Udah ngombe minta ngombe lagi. Udah kalau kagak punya duit, nonton aja lu pala bengkak. Udah nih ya. Tuh gua Q8. Buset ya, kagak ada menang ah gua dikejar. Lu sih, Den, pakai nyumpahin. Aduh, aduh. Pusing dah gua, udah kagak megang duit lagi nih. Gimana nih? Lanjut apa kagak? Kalau udah gak punya duit, udah jangan maksain. Buset, songong banget. Awas Lai, gua aja yang lawan dia. Lah, Milan, goro mulu lu. Tadi katanya tinggal 40 ribu duit lu. Olok, Den, lu mulu yang minjem. Udah liatin aja lu. Eh, gimana ini ya? Gua pulang ambil duit, apa pasrah aja ya sama kekalahan? Tapi kalau gua maksain, yang ada duit bini gua kepake. Lah, lu diem aja, Lai. Oh, lu di sini biang rupanya. Eh, buset, dia nyusul. Pulang kagak lu? Kalau kagak pulang, habis lu ya, burung lu gue goreng. Lagian pulang kerja bukan istirahat, malah main judi lu ya. Awas lu kalau gajian lu sisanya tinggal dikit. Habis biji lu gue kebiri sampai akar-akarnya. Oh, waduh. Ampun, mah. Ampun. Aduh. Aduh sakit, mah. Ayo pulang. Ya, lagi ngatain gua norak. Dia aja masih dicari sama bininya. Kakak kakak, sunatin aja Mina, laki lu. Kakak kakak. Lu masih mau main kagak, Lai? Tahu dah, gua juga bingung ini. Tuh kan, bener kata Mina kalau lu mainnya di sini. Pulang kagak lu? Kalau kagak, gue siram nih pakai air tai. Eh buset, dia nyusul. Bener-bener dah Goden bininya, bocor banget mulut dah. Lah, jangan pakai segala Mina lu salahin. Justru dia udah baik ngasih tahu gua kalau laki gua gila main judi. Ya udah ya, udah sono pulang. Nih duit nih. Eh, iya dah. Ngapa lu ngitin gua? Gua makan lu. Eh buset, galak amat bini lu lah. Ya udah saya pulang dulu dah. Udah sir, kocok kartunya. Gua pulang aja dah. Ntar bini gua nyari gua lagi. Udah jam 2 pagi nih. Pada Nora udah lu, semua. Masih takut aja sama bini. Kagak gaul lu. Wah, ada dompetnya ayah nih. Lihat ah. Lah, mana duitnya ini? Perasaan baru gajian. Apa disimpan di ATM ya? Belum diambil. Pak, Pak. Laki lu mana, Pak? Ada no lagi tidur. Bangunin ke, Pak. Gue mau belanja rokok ini buat warung gua. Lah, terus urusannya sama laki gua ngapa dah? Laki lu utang rokok mulu di warung gua, Pok. Bayarnya tiap gajian. Tapi tumben ini dia belum bayar, Pok. Lah, ya lo apa ah? Yaudah gua bangunin dulu dah. Eh, Tok, gue bayarnya ntar aja ya, tanggal 5. Soalnya duit gue dipakai sama Golden, Tok. Ya, terus gimana ini, Bang? Gua mau belanja ini. Ed, jangan kenceng-kenceng apa? Ntar bini gue denger, berabe. Udah lu minjem sama siapa kayak dulu. Udah ya, gue masuk lagi ya. Aduh, bangkrut sini warung gua. Lah, terus kagak ketahuan bini lu, Mang. Kalau duit lu habis gara-gara main gaplek. Belum, Meng. Akal gue masih sekandut itu, Meng. Berhubung ini udah mau maghrib, bersambung dulu dah. Besok lanjut lagi, oke? Yah, nanggung banget, Mang. Yaelah, namanya juga cerita. Kalau dihabisin, kagak resep, Meng. Udah ya, dadah. Huh, dah lah. Tapi seru juga ya dengerin ceritanya Mang Tolai. Jangan sampai gua kayak Mang Tolai ini. Eh, buset, rokok saya sama korek saya mana ini ya? Yah, dah lah, kena hipnotis ini saya mah, sama Mang Tolai.